Sempat terombang-ambing di tengah laut, sebuah kapal motor akhirnya berhasil diselamatkan berkat gerak cepat Satpolairut Polres Alor. Kapal KM Atambua Jaya yang berlayar dari Kabir menuju Kalabahi mengalami kerusakan mesin di perairan Tanjung Muna, Pantar. Di dalamnya terdapat 5 orang, terdiri dari awak kapal dan penumpang. Begitu menerima laporan darurat, personil Polairut langsung menuju lokasi dan memastikan seluruhnya dalam keadaan selamat. Kapal kemudian ditarik hingga tiba dengan aman di pelabuhan Kalabahi. Kapolres Alor AKBP Nur Azhari mengapresiasi kesigapan anggotanya dan mengimbau masyarakat agar selalu mengecek kondisi kapal serta perlengkapan keselamatan sebelum melaut. Selamat sore, kami dari Satpol Airut Polres Alor sedang melaksanakan evakuasi kapal KMN Atambua Jaya. Selamat malam, saya mengucapkan terima kasih kepada Kapolri, khususnya Kapolres Alor dan Satpol Air telah mengevakuasi kami, membantu kami di laut dalam keadaan kerusakan mesin selama 4 jam di laut. Akhirnya membantu kami sampai di darat. Terima kasih banyak kepada Satpol Air.